persona. Mi forma de vestir, ¿quién me puede decir que soy persona barata? ¿Quién me puede decir lacra solo porque soy MC? Si la persona mala es mala hasta con saco y corbata. ¿Quién me puede criticar mi forma de vestir? ¿Quién me puede decir que soy persona barata? ¿Quién me puede decir lacra solo porque soy MC? Si la persona mala es mala hasta con saco y corbata. No me digas nada, dime Rubí, tú no eres quien para decirme cómo yo debo vestir. No me digas nada, dime Rubí, tú no eres quien para decirme cómo yo debo vestir. La vida de un rapero es dura, por lo tanto escucha. Naturaleza urbana, por la paz está en la lucha. Un rapero ama, un rapero llora, también siente. No merece malos comentarios que da la gente por ser diferente. No debo yo ser sometido a malos comentarios y sentimientos reprimidos de personas ignorantes que no tienen la cordura de no saber que el rap es una vieja y nueva cultura. Por donde paso, dando paso a paso millones de rimas que me llevan al ocaso. Y es que si acaso me llevan a hacer fracaso, porque de ignorantes no les quise hacer caso. Y es que en la vida hay que aprender a escuchar para así poder razonar y muy bien poder actuar. Y es que tú no sabes, yo te digo la verdad, que es una meta para mi rap y miles de bocas por callar. Yo de allá arriba porque a mí me dio la vida, pero la vida es un lago y mi experiencia salva vidas. Más se basa en un regalo, pero metas me dan es poder luchar en ella en busca de la igualdad. Rapero, champetero, bailarín y grafitero, toda la cultura urbana, semillero de guerrero, porque aguantamos malas pistas y malos tratos, que si no fuera una pintura, este fuera retrato. Pero mente firme para adelante para allá, si tu actitud es grande nadie la puede opacar. Es la verdad, aunque no es malo criticar, solo de manera constructiva y no lo hagas por maldad. Respetuosamente me refiero a tu género, que a veces es natural y a veces es poco sintético, magnético, porque también demuestras tu léxico. Pero yo además de eso tengo letras en ejército. Ya te das cuenta, nadie es más que otro, solo quiero que aceptes el estilo de nosotros. No somos locos, solo personas de grandes mentes. Esto no es de delincuente, el rap es de inteligente. Si tu actitud es grande nadie la puede opacar. ¿Quién me puede criticar mi forma de vestir? ¿Quién me puede decir que soy persona barata? ¿Quién me puede decir lacra solo porque soy MC? Si la persona mala es mala Está con saco y corbata. JC Sabin Y GMC, Naturaleza gracias. Urbana. ¡La bulla! Muchas gracias.